Ӕрмдӕсныйады рӕзты центр республикӕйы туризмы къабазы райрӕзтмӕ хӕссы стыр ӕвӕрӕн. Домин нудӕсӕм азы байгом Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Ныртӕккӕ центр архайы 80 ӕрмдӕсныйы. Уазджытӕн аразынц экскурситӕ. Экспонаттӕ баст сты нӕ рагфыдӕлты культурӕ ӕмӕ традицитимӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Ацы бӕстыхайы алы къуыммӕ дӕр куы бакӕсай, уӕд дзы фенӕн ис нӕ рагфыдӕлты традицитӕ. Алы дзаумайӕн дӕр ис йӕхи нысан, баст сты национ историимӕ. Суанг ма дзы ис скифты хӕдзары дзаумӕттӕ дӕр, аразгӕ та сӕ кӕнынц ӕрмдӕснытӕ. Эти работы Русика Баграева какие красивые, вырезаны в дереве. Его чаша знаменитая со стилизацией скифского оленя шикарнейшей работы. Плюс участвуя на раскопках, и ныне он тоже на раскопках, он исполняет кружки в керамике, которые вот раскопали, точно такие же они их делают. Центримӕ ӕрмдӕснытӕ ӕмархайд кӕнынц, къухӕй сӕрӕн адӕм сты ӕстайӕ фылдӕр. Центр байгом фарон республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй. Уӕдӕй абонмӕ туризмы къабаз ӕмӕ ӕрмдӕснытӕ баст сты иумӕ. Ӕрмдӕснытӕ сӕ конд дзаумӕттӕй хъахъхъӕнынц традицитӕ, фӕлӕ сын аргъгӕнӕг та сты туристтӕ. Я считаю, что сфера туризма и народных промыслов – это одно единое. То есть то, что делают народные промыслы, да, они продолжатели ремесел, сохраняют эти ремесла, и спасибо этим мастерам, но они ведь делают то, что покупает турист, когда приезжает, на память, чтобы запомнить, где он был, что делали в этих местах. И в этом центре представлены все виды ремесел, которые свойственны нашему месту бытования. Здесь мы, во-первых, еще работаем напрямую с гидами и общаемся, обмениваемся информацией. Информацией и о туризме, и об истории. Центры разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕм ӕппынӕдзух ӕрбацӕуынц туристтӕ, ссис сын уарзон бынат. Цымыдисагӕй фӕкӕсынц алы дзаумамӕ дӕр. Бирӕтӕ балхӕнынц, сӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цы дзауматӕ фӕцӕуынц, уыдон. Когда человек здесь приобретает изделие, он знает, что он купил сделано в Алании, что он купил то ремесло, которое издревле было здесь, и что его оценили все профессионалы, специалисты, историки, искусствоведы. Есть разный покупатель. Приходит покупатель, который на удивление покупает то, что бы я никогда не предполагала, чашу традиционную, остинскую. И в конец России уезжает, на Новосибирск куда-нибудь. Это удивляет. Керамикӕйӕ конд Дзӕуджыхъӕуы историон хӕдзӕрттӕ ӕмӕ национ стилы конд дзаумӕттӕ. Ахӕм ӕрмдӕсныйады Торчынты Альбинӕ архайы цыбыр рӕстӕг. Раздӕр йӕ куыстытӕ уыдысты нымӕтӕй. Центры йӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй центры базонгӕ ис ӕндӕр дӕснытимӕ. Кӕрӕдзийӕн сӕ фӕлтӕрддзинад не вгъау кӕнынц. Торчынты Альбинӕйӕн ӕхсызгон вӕййы, туристтӕ йын йӕ конд дзаумӕттӕ ӕндӕр горӕттӕм куы аласынц, уӕд. Человек приезжает в город, то ему нравится, он любит его и увозит с собой частичку Владикавказа. У меня была большая коллекция домов Владикавказа из керамики в миниатюре. Они сейчас представлены в Центре современного искусства, ну, часть здесь продается. Центры куыстыл кӕд пандемийӕ фӕбӕрӕг, уӕддӕр йӕ архайдӕй нӕ баурӕдта, кусы онлайн хуызы дӕр. Уыимӕ ма йӕ дуӕрттӕ гом сты ӕрвылбон, куыд туристтӕн, афтӕ дӕсныйадӕвдисӕг ахуырты бацархайын кӕй фӕнды, уыдонӕн дӕр. Дзӕдзойты Фатимӕ, Битъиты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.